Assalamu alaikum, aijja Oktoboror 5 tarík, 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Ehón refugir kemp 15 mazé ARSA ókkole kobza zomaiyóre hé zaga híyantu kún haraba gorá, fitna fasad goráre barái félai dé híyan hóbor faa giyé. Ukiya elakar mazé 24cán kemp asé dé héçe, kemp 15 hoó dé híyan ARSA tákibar ekkán headquarter boinné. Ziyántu táki din bodin kún haraba goríyóre, dinot óile guragara fuain hodún loi hortal gorába. Ar híinoré social mediar uore tulíyóre Rohingyar koumor uore bodnami aiyé dé héndilla hórkot ókkol gorér. Goto hailla ARSA Alikinor dhái uggúaye guragara fuain ókkol mithái diyóre dola gorí Bangladecór hókumotor hélaf hortal goráiye. Ar refugir kemor mazé SIM card ókkol ar NGOr manúic ókkol acá zowa bon goríbo buli hoói domki diyóre video uggúa zari goijjé. E Zamtoli refugir kemor mazé ARSAye manúic ókkol mariyóre RSOre bazai di héçe abar Bangladecór sorkarore foijjonto hosúr bon banaiyóre muúntu fuain hodún aní hortal gorábaiyé dé héndilla video uggúa niyoli aiccé. Mamela híyanor babote tahakik goijjé ar video híba gorói óilde Alikinor zimmadar Nojumulla dé híyan zana giyé. Hítar fúare aró Alikinor zimmadar ókkol ziínor nam óilde Huson, Jobi Alom, Ibrahim, Jaforulla, Solim, Ekram, Muhammod Nur, zibá Soidullar bái, Hairul Islam, Azizul Hok só aró beci ARSAr manúic ókkol asé. E ARSAye video uggúa zari goijjé dé héçe matedde hítar nam óilde Nojumulla. Íte ki hoódde híyan onorá fúni só. Ar bisar no dóile Jamtolir kemor maze bazar azar, duandar ziín asé, sori wagera sob kessú bondo. RSO walar bisar ówa foribó. Hámaka bisar no dóile no duan kúlibo, no bazar goríbo, no SIM card kúlibo, no gas dibo. Hono ekkánor ekkán duan. Yíantu Jamtolittú Alekine manúic uggúa mari félai baade abar híbare RSO maijjé buli hoiyóre video híbar mazé kosúri diyé. Híyar baade Bangladecór DGFIr uore yó kosúri diyé. Manúic moijjé dé híbar insáf nogoillé refugir kemor bútore SIM card, NGOr manúic ókkol, oinno oinno ham ókkol, duandari ókkol kule bon gorí félaibo hoiyóre domki diyé. Ei hortal gorédde ibár mazé Alekinor zimmadar Moloi Ataulla, zibár decór thíkana Mongdur Kulabilot tákito. Híyar baade WYBR Sobu, decór thíkana Mongdur Saliferangot tákito. Ítara yó asé. Ei Alekine Jamtoli, Sofulla Haça, Hakimfara iínor mazé beci hórkot gorér. Ar hítarare elakai gerami kessú maincé bol dedde híyano refuji ókkole hoiyóre aiccé. Tarar fuare fuare kessú zimmadar foijjé dé. APBn fulicoró murottú hát asé dé híyan refuji ókkole hoiyé dé mutabek zana giyé. Kempot asé dé Alekinore kessú elakai maincé sorkar bodolonor baade uskainna diyóre taráre kún haraba gorábar, hórkot ókkol gorábar, hortal ókkol gorábar. ARSAye hórkot goríle agor dhoilla sibi nofaribó dé híyano elakai kessú manúic ókkole uskainna doonor zuara e dóronor mamela ókkol ói aiyér dé híyano refuji ókkole hoiyóre aiccé. Alekinor bekufi hórkotor duara am Rohingya ókkolor nam háraf ór. Ar Rohingyar nam loiyóre Alekine e dóronor hórkot ókkol lagatar goríle Rohingyattú Bangladecóttu itta sára loibálla foijjonto mouka noóibo dé yíanor uore yó am refuji ókkole sinta zahér gorér. RRB Soiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.